Norok tai tongo tabuk TMB News and Entertainment Channel. Koktuma ungkha tini borong gonang ketal MBC Prasmit Deborma Lokrokni Jengjalo Kalaijak Lama Hamyano Thangui Naikha Tei Doti no Kaham Kainani Bagui Kok Rukha Thai ungkha Mosok Bari Para Halahali Asrambari TTADC constituency ni haike hasang mangplini bisingti khai saimanka concern authority by bokok saleimani borom ganang MDC Prasmit Deborma video calling khaimani bisingti khai phaidekai koktuma thumnai rokno tamusaka tai borom ganang concern authority by borom ganang Kotal MDC Prasmit Deborma tamsaka abo naidite koktuma thumnai rokno tamusaka obo khanai naidi waisa obo hakin sai winai toni TMB News and Entertainment Channel আসেনি ভালো ও আপনার একটু দেখাই রাস্তার অবস্থা একটু দেখাই আপনি দেখেন একটু ওই দেখো অবস্থা এদিকে গাড়ি আছে দুইটা বাইক তো আছে আর অনেক স্টুডেন্ট আছে পড়াশোনা করে সকালবেলা বাইরে হয় বুঝুনি আর বৃষ্টি হলে তো তারা এখান থেকে পার হতে পারে না ইমিডিয়েট যাতে মানে টেম্পোরারি আর কি পার্মানেন্ট পরে করো ওখানে যাতে টেম্পোরারি চলন যায় এমন ব্যবস্থা করে দিতে হইব ওই দেখো ওই দেখো অবস্থা মশকবাড়ি মশকবাড়ি একদম অবস্থা খারাপ ঠিক আছে ani TTADC constituency ni bisingo mosok kamiwo kaisa belai ke lama hamiangoi toka gawa lama no tini ang visit khane phaimani ga nai to belai nukha ekdom condition hamiano engai parani borok bai kok salakya tabuk mo lama tui gari rok bike rok kobang mo tongo khai se rok bo school ponnai tongo engai thasingo ang engineer bai video conference kok salakya lama ni condition phunuka tini to sande tini office bondo khana block o thangnai paran borok bo thangnai ang khub bai thangbo thangnai thangui tabuk mo je rainy season o solimanan bagui kaisa temporary bongno sing ব্যবস্থা khlai dinai abo niya guro sini winter season o wati pamti kurin jora bangkai permanently solution khlai nai bong mo je lama loksa abo okongno salekya je lama nugui to belai obostha hameno khub kosto khone lai sulai thoka bong rok ge abo no ang sanang musungo ang chokmari ni sigang kok rijak tongo ani amsani jotto jungjalno tui ungthon lama ungthon pherang ungthon jotto kisuna ang nainai hinai o kok riman tuino tina ang phainai phekya khanaba sonen bisingo no bong mo lama no ব্যবস্থা khlai rijangnai tabuk apatot solimanani bagai ge an logi tongo param chani borok te tongo sini sabjolani vice chairman sini borom gona gupol te paran cha yang tongbayo yang baisung tongbayo bong mo para lama no borok bo khub khadung khaja kaino ano ringka gang bo phaikya kok rijak ba kok wanana kure jung khana block o thangai jung dui ekdin bisingo no nong no apatot laisman rok ব্যবস্থা khlai rinai jotono